א גוט מארגן! פרייטאג ערב שבת קודש פרשת ויקהל, און יעצט איז בעצם נאכנישט פרייטאג פאר מיך, אבער אזוי ווי איך האב א, איך פלי צוריק אהיים באלד, און איך וועל נישט זיין געהעריג available צו קענען record ן דעם פרייטאג'דיגן שיעור, record איך עס יעצט. אבער עטס וואס ביי ענק איז היינט, ביי ענק מיין איך ביי אונז אלע, איז היינט פרייטאג, איז במילא איז ערב שבת קודש פרשת ויקהל, און מיר גיימער ענדיגן יעצט השלמת הפרשה, און מען גייט ענדיגן משנה גמרא זוהר אפאר זאכן, so איך גיי try ען צו מאכן שנעל ווייל איך מוז פארלערנען היינט אליינס האב איך פארגעלערנט דריי שיעורים, דעם דעם פריער האב איך פארגעלערנט דעם דאנערשטאג, די ליל שישי און יעצט די יום שישי. so לאמיר אריינקריכן גלייך אין פסוק י ח, קאפיטל ל ו פסוק י ח, פאר די וואס זענען נאך אלץ אינטערעסירט און ווילן וויסן ווי אזוי אויפצו sign ען אויף די big picture, ס'איז נאך אלץ דא available seats, ס'איז נאכנישט געווארן אינגאנצן אנגעפילט, אבער זיי פילן זיך אן, יעדעס מאל די שיעור גייט ארויף ווערן אנגעפילט נאך מענטשן און נאך מענטשן און נאך מענטשן, so איך קען נישט וויסן, ביי היינט מוצאי שבת זונטאג קען עס ווערן אנגעפילט און נאכדעם וועל איך שוין פאר האבן א very hard time, איך וועל נישט קענען אריינפילן אפילו מענטשן וועלן מיך בעטן, איך קען נישט אריינשטעלן דארט, מען קען נישט, ס'איז נישט אזויווי א זאל ווי מען קען אריינלייגן נאך מענטשן, ס'איז א באגרעניצטע פלאץ, און ס'איז נישט אזויווי מען קען change ן צו אן אנדערע פלאץ, because די פלאץ איז מיוחד און מיועד פאר אזא מין event, און מיט מיט אלעס מודיע זיין אלע וואס האבן אריינגעפילט די form, העמער אונז צוריקרופן און מען גייט מיט יעדן איינעם ענדיגן און געבן א ticket וערב ויבוקר, ס'זאל זיין א beautiful event. און מ'וועט אלע זעהן דעמאלטס די big picture. לאמיר אריינגיין גלייך אין פרשת ויקהל יום שישי, קאפיטל ל ו, פסוק י ח, ויעש און מען געמאכט קרסי נחושת חמשים, העקעלעך פון קופער 50, לחבר את האוהל להיות אחד, צו connect ן דעם געצעלט זאל ס'זאל זיין איינס, ויעש מכסה, און זיי האבן געמאכט א cover, א דעק, לאוהל פאר די אוהל, עורות אילים מאדמים פון הויט פון ווידער וואס איז רויט געפארבט, און מכסה און א דעקע עורות תחשים מלמעלה פון אויבן. זאגט חמישי, פסוק כ', ויעש את הקרשים און געמאכט די ברעטער למשכן צום משכן עצי שיטים עומדים, עצי שיטים עומדים, אויפגעשטעלטערהייט פון טענען העלצער, עשר אמות אורך הקרש, 10 אמות איז געווען די לענג פון די קרש, ואמה וחצי האמה, רוחב הקרש האחד, און איינס און א האלב אמה איז געווען די ברייטקייט פון איין קרש. שתי ידות, די צוויי הענטעלעך לקרש האחד פאר איינעם ברעט משולבות וואס איז געווען געשליפענע, אחת על אחת, איינע צום אנדערן, כן עשה לכל קרשי המשכן, אזוי האט ער געטון פאר אלע ברעטער פון משכן. ויעש את הקרשים למשכן, ער האט געמאכט די ברעטער פאר די משכן, עשרים קרשים 20 ברעטער, לפאת נגב תימן צו די זייט פון דרום, וארבעים אדני כסף עשה, און 40 זילבערנע שוועלן האט ער געמאכט, תחת עשרים הקרשים, אונטער די 20 ברעטער, שני אדנים תחת הקרש האחד, צוויי שוועלן אונטער דעם איינעם ברעט, לשתי ידותיו פאר זיינע צוויי הענטלעך, און שני אדנים תחת הקרש האחד, און צוויי שוועלן אונטער דעם אנדערע ברעט, לשתי ידותיו, צו זיינע צוויי הענטלעך. ולצלע המשכן השנית לפאת צפון, און צו די צווייטע זייט פון די משכן, לפאת צפון צו די זייט פון צפון, עשה האט ער געמאכט עשרים קרשים 20 ברעטער, וארבעים אדנים כסף, און זייערע 40 שוועלן זענען געמאכט געווארן פון זילבער, שני אדנים תחת הקרש האחד, צוויי שוועלן אונטער דעם איינעם ברעט, שני אדנים תחת הקרש האחד, ולירכתי המשכן, און צו די אונטערשטע חלק פון די משכן ימה צו מערב זייט, עשה האט ער געמאכט ששה קרשים זעקס ברעטער. איך האב שוין פארציילט ביי די יארצייט פון מיין זיידן ר' ברוך יודא לעבאוויטש וואס ער איז אוועק דא אין אמעריקא גלייך נאכן קריג, ווען ער איז אהער געקומען צום רעבן, עיין שם, גייט צוריק דארטן צו אנהייב פון חודש שבט ווען איך האב פארציילט די מעשה, ווי דער רבי זכרונו לברכה האט דארטן געדארפט געבן, ס'איז געווען שבת שקלים, און האט יעדן איינעם געגעבן הוספות, ס'איז געווען אסאך געסט זענען געקומען צו פארן צום רעבן, און ס'איז אויסגעקומען אז מיין זיידע האט געהאט די תורה, די שטיקל עליה, און דער רבי האט געענדיגט לירכתי המשכן ימה עשה ששה קרשים, און מיין זיידע האט געוואוסט אז דער רבי האט יעדע ווארט וואס ער האט געזאגט ווען ער האט געליינט, און ער פלעגט אויסלאזן, אסאך מאל האט מען געוואוסט בכוונה שוין אז עפעס א רוח הקודש איז געווען דא, און ער האט געפילט זייער ווי דאס איז עס, און ליידער נאכדעם איז ער אוועק, גלייך יענע וואך נאכדעם, אדער צוויי וואכן נאכדעם איז ער אריין אין שפיטאל און איז אוועק. שוין. זכותו יגן עלינו, ברוך יהודה בן רבי יוסף יחי מיכל. שוין, יעצט גייען מיר אריין ווייטער, שני קרשים עשה למקצועות המשכן, און צוויי ברעטער. עשה למקצועות המשכן האט ער געמאכט צו די corners פון די משכן בירכתים, ביי די אונטערשטע חלק פון די משכן, והיתה אמה ממטה, און ס'איז געווען צוגעפאסט פון אונטן, ויחדיו, און צוזאמען יהיו שם איז געווען צוגעפאסט, על הראש ביי זיין שפיץ פון אויבן, על הטבעת האחד, ביי איין רינגל, וואס איז געווען צוזאמענגעהאלטן אויבן, כן עשה לשניהם, אזוי האט ער געטון צו ביידע, לשני קצות, פון די צוויי עקן, פון מערבית צפונית און צו דרומית מערבית. ואדנים, והיו שמונה קרשים, און ס'איז געווען אכט קרשים ואדניהם כסף, און זייערע שוועלן זענען געווען געמאכט פון זילבער, ששה עשר אדנים, שני אדנים, שני אדנים תחת קרש האחד, ס'איז געווען 16 שוועלן, צוויי שוועלן, צוויי שוועלן, אונטער די איינעם ברעט. ויעש בריחי עצי שיטים, ער האט געמאכט די ריגלעך פון טענענהאלץ, חמשה לקרשי צלע המשכן האחת, וחמשה בריחים לקרשי צלע המשכן השנית, וחמשה בריחים לקרשי המשכן ליחסיים ימה, ס'איז די אונטערשטע חלק פון די משכן אויף מערב זייט. ויעש את הבריח התיכון, ס'איז געווען די מיטלסטע רינגל אזוי אריבער צו גיין all the way, לבריח בתוך הקרשים דורך צו גיין אלע ברעטער, אין די ברייט פון דעם, מן הקצה אל הקצה פון איין עק ביזן צווייטן עק, ואת הקרשים ציפה זהב און די ברעטער האט ער באדעקט מיט גאלד, ואת טבעותם, און זייערע רינגלעך, עשה זהב האט ער געמאכט פון גאלד, בתים לבריחם, האלטערס פון די רינגלעך, ויצף את הבריחים בזהב, ער האט איבערגעדעקט די רינגלעך מיט גאלד. ויעש את הפרוכת, און ער האט געמאכט די פארהאנג, די פרוכת, תכלת וארגמן, בלוי וואל, purple וואל, תולעת שני, רויטע פאדעם ושש און לינען, משזר, צוזאמגעשווימט, געדרעפט, שווימט, געשפינט און געוועבט, מעשה חושב עשו אותו כרובים, מעשה חושב עשו אותו כרובים, מעשה חושב עשו אותו כרובים, ויעש לה ארבעה עמודי שיטים, און ער האט געמאכט פאר איר, פאר דעם פרוכת, פיר זוילן פון טענענביימער, ויצפם זהב באדעקט מיט גאלד, וויהם זהב, זייערע האקן זענען געווען געמאכט פון גאלד, ויצב להם ארבעים אדני כסף, און ער האט געגאסן פאר זיי פיר שוועלן פון זילבער, ויעש מסך לפתח האוהל, און ער האט געמאכט א פארהאנג לפתח האוהל צו די אריינגאנג פונעם אוהל, תכלת וארגמן בלוי, purple וואל ותולעת שני, רויטע פאדעם ושש און לינען, משזר, געדרייט מעשה רוקם, א ארבעט פון א נייער, ואת עמודיו, און זיינע זוילן, חמשה פינף, ואת וויהם זייערע האקן וציפוי ראשיהם, און באדעקט זייערע שפיצן וחשוקיהם און זייערע ארומגארטלעך, זהב מיט זהב מיט גאלד, ואדניהם חמשה, און די שוועלן פינף, נחושת פון קופער. ויעש בצלאל את הארון עצי שיטים, און בצלאל, זאגט רשי דא, אז נישט ער אליינס האט געמאכט, אלע האבן געמאכט, נאר וויבאלד ער איז געווען די הויפט האט מען עס גענוצט, האט מען גענוצט די contractor'ס נאמען, ויעש בצלאל את הארון, און בצלאל וואס האט געמאכט דעם ארון עצי שיטים פון טענענהאלץ אמתים וחצי ארכו, ואמה וחצי רחבו, ואמה וחצי קומתו. ויצפהו און עס איבערגעדעקט זהב טהור מיט גאלד, ריין גאלד, מבית, פון אינעווייניג ומחוץ און פון דרויסן, ויעש און געמאכט אויף דעם ארום און ארום, זר זהב, א גאלדענע קרוין, סביב ארום און ארום. ויצק לו ארבע טבעות זהב און אויסגעגאסן אויף דעם פיר גאלדענע רינגלעך על ארבע פעמותיו, אויף די פיר עקן, שתי טבעות, שתי טבעות און צוויי רינגלעך על צלע אחת, און שתי טבעות על צלע אחת צוויי זייטן, צוויי און צוויי די זייטן. ויעש בדי עצי שיטים. האט ער געמאכט שטאנגען פון עצי שיטים פון טענענביימער, ויצף אותם זהב און עס איבערגעדעקט מיט גאלד, ויבא את הבדים בטבעות על צלעות הארון לשאת את הארון, און האט אריינגעלייגט די שטאנגען אין די רינגלעך פון די ארון, און אזוי מען זאל קענען טראגן די ארון. ויעש כפורת זהב טהור, ער האט געמאכט די דעק, די איבערדעק, כפורת האט מען שוין געזאגט איז די cover, כפורת, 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 זהב טהור פון ריין גאלד, אמתים וחצי ארכה, ואמה וחצי רחבה, ויעש שני כרובים, געמאכט צוויי כרובים עליונים על אחיהם, שני כרובים זהב, גאלדענע כרובים מקשה עשו עושה און פון אויסגעהאקט משני קצות כפורת פון צוויי עקן פון כפורת, כרוב אחד מקצה מזה, כרוב אחד מקצה מזה, מן הכפורת עשו את הכרובים משני קצות, פון די כפורת איז ארויסגעקומען די כרובים פון די צוויי עקן. ויהיו הכרובים, די כרובים זענען געווען פורשי כנפיים למעלה, די פליגלעך זענען ארויסגעפלויגן אזוי למעלה פון אויבן, סוככים בכנפיים. די שיצנדיק מיט זייערע פליגלעך על הכפורת אויף די דעק, ופניהם איש אל אחיו, און זייער פנים זענען געווען איינער אקעגן דעם אנדערן, אל הכפורת צו די דעק, היו פני הכרובים זענען געווען די פנים פון די געשטאלטן. ויעש את השלחן, און מ'האט געמאכט דעם טיש, עצי שיטים, אמתים ארכו, ואמה רחבו, אמה וחצי קומתו. ויצף אותו זהב טהור, מ'האט עס איבערגעדעקט מיט ריין גאלד, ויעש לזר זהב, ס'האט מען געמאכט א קרוין ארום און ארום. ויעש למסגרת, מ'האט געמאכט א לייסטל, טופח, סביב, ויעש זר זהב למסגרתו סביב, ויצק לו ארבע טבעות זהב און געגאסן דעם פיר רינגלעך פון גאלד, ויתן את הטבעות על ארבע פיות אשר לארבע רגליו. לעומת המסגרת היו הטבעות בתים לבדים, לשאת את השלחן. אקעגן די מסגרת, די עקן פונעם לייסטל, זענען געווען די רינגלעך, בתים לבדים האלטערס פון די שטאנגען לשאת את השלחן צו טראגן דעם טיש. ויעש את הבדים, און ער האט געמאכט די שטאנגען עצי שיטים פון טענען האלץ, ויצף אותם זהב און עס איבערגעדעקט מיט גאלד, לשאת את השלחן צו קענען טראגן דעם טיש, ויעש, און ער האט געמאכט את הכלים, אלע כלים אשר על השלחן וואס האט געהערט צום טיש, וואס הייסט, וועלכע זאכן? את קערותיו די טעלערס, ואת כפותיו און די, זיינע לעפלעך, ואת מנקיותיו און זיינע האלטערס, ואת הכסאות און זיינע האלבע רארן, אשר יוסך בהם וואס די ברויט ווערט באדעקט מיט זיי, זהב טהור פון ריין גאלד. יעצט גייען מיר אריין צו שישי, ויעש את המנורה און ער האט געמאכט די מנורה זהב טהור, ריין גאלד מקשה, אויסגעקלאפט פון איין שטיק, עשה האט ער געמאכט את המנורה די מנורה ירכה. וקנה, איר דיכט און איר רור, גביעיה אירע בעכערס, כפתוריה די קנאפן, די קנעפלעך, כפתור, ופרחיה און די בלימעלעך, ממנה היו, זענען אלע געווען געמאכט פון איין שטיק, וששה קנים יוצאים מצדיה, זעקס קנים זענען ארויסגעגאנגען פון אירע זייטן, שלשה קני מנורה מצידה האחד, דריי פון איין זייט, ושלשה קני מנורה, צוויי, דריי, פון מצד השני פון די רייט זייט, שלשה גביעים משוקדים בקנה אחד, דריי בעכערס באצירט אין איין ראד, כפתור ופרח, א קנאפ און א בלום, און שלשה גביעים משוקדים בקנה אחד, כפתור ופרח, כן לששת הקנים אזוי געווען פאר אלע זעקס ראדן, היוצאים מן המנורה וואס קומען גייען ארויס פון מנורה, ובמנורה. ובמנורה אין די אין די מיטלסטע רור, וואס אין די גוף פון די מנורה, ארבעה גביעים זענען געווען פיר בעכערס משוקדים געצירט, כפתוריה, אירע קנאפן ופרחיה און אירע בלומען, וכפתור תחת שני וכפתור, און א קנאפ, א קנעפל, א איז געווען א תחת שני קנים אונטער די צוויי רורן, ממנו וואס פון איר ממנו, וכפתור תחת שני קנים ממנו, וכפתור שני קנים ממנו, לששת הקנים היוצאים ממנו, די, די, און די, פון איר זייט, איינס, צוויי, דריי, דא איז געווען אריינגעלייגט די כפתור דאס. כפתוריהם, זייערע קנעפ, און קנויתם זייערע רורן, ממנו היו כולה, זענען ארויסגעקומען אלע פון איר, כולה מקשה זהב, אלע פון איין שטיק גאלד. ויעשן את נרותיה, און געמאכט אירע לעמפלעך, שבעה, זיבן, ומלקחיה, און. אירע צווענגלעך, און מחצותיה און אירע פענדלעך זהב טהור פון ריין גאלד. ככר זהב טהור עשו אותה, פון איין שטיק גאלד, ריין גאלד, האבן זיי געמאכט די מנורה ואת כל כליה און אלע אירע כלים. ויעש את מזבח הקטורת, און ער האט געמאכט די מזבח הקטורת עצי שיטים אמה כארכו, ואמה רחבו רבוע, פיר עקעדיג, ואמתים קומתו צוויי איילן זיין הויכקייט ממנו היו קרנותיו, פון אים אליין זענען געווען זיינע עקן. ויצף אותו זהב טהור, ער האט איבערגעדעקט מיט ריין גאלד את גגו זיין דאך ואת קירותיו די וואנט, סביב ארום דעם ואת קרנותיו זיינע קארן ויעש לו זר זהב סביב, ער האט געמאכט פאר אים א גאלדענע קרוין, ושתי טבעות זהב און צוויי גאלדענע רינגלעך, עשה לו מתחת לזייערע אונטערן קרוין, על שתי צלעותיו, אויפן צוויי זייטן על שתי צלעותיו אויף צוויי זייטן לבתים, לבדים לשאת אותם מען זאל קענען עס טראגן ווייטער, ויעש הבדים און ער האט געמאכט די שטאנגען. עצי שיטים פון טענענהאלץ ויצף אותם בזהב און איבערגעדעקט מיט גאלד, ויעש, און ער האט געמאכט את שמן המשחה, דער זאלבאויל קודש הייליג, ואת קטורת הסמים און די קטורת פון די געווירצן טהור, ריין, מעשה רוקח א ארבעט פון א מישער, ויע, יעצט האלט מען ביי שביעי, ויעש את מזבח העולה און געמאכט די מזבח העולה עצי שיטים פון טענהאלץ חמש אמות ארכו, פינף אמות די לענג וחמש אמות רחבו, און פינף אמות די ברייט, רבוע, ס'איז געווען פיר עקעדיג, ושלש אמות קומתו און דריי אמות דאס איז זיין הויכקייט, ויעש קרנותיו, ער האט געמאכט זיינע קרנות אן ארבע פנותיו אויף אלע פיר עקן, ממנו היו קרנותיו, ויצף אותן נחושת איבערגעדעקט מיט קופער, ויעש את כל כלי המזבח אלע כלים פון מזבח, את הסירות ואת היעים, סירות מיינט די טעלערס, די טעפ, ואת היעים און די שאוולען, ואת המזרקות די בעקלעך וואס מ'האט געשפריצט, ואת המזלגות די גאפלען, ואת המחתות די פאנען, כל כליו עשה נחושת אלע כלי האט ער געמאכט נחושת, ויעש מזבח מכבר מעשה רשת, נחושת, ער האט געמאכט אזא נעץ, רשת, מעשה רשת, די נעט, אינטערנעט, זאגט מען רשת, די נעץ, נחושת פון קופער, תחת קרקיפתו, קרקיבו, אונטער זיין, זיין, אזא, ס'איז געווען אזא אריינקריצונג וואס ס'גייט ארום די מזבח, ממטה פון אונטן עד חציו ביז די העלפט, ויצוק ארבע טבעות מארבע קצוות, און ער האט איבערגעגאסן, און געגאסן פיר רינגלעך פון די פיר ווינקלעך למכבר נחושת צו די. די קופערנע זיפ, בתים לבדים, האלט עס פאר די שטאנגען ויעש את הבדים עצי שיטים, ער האט געמאכט די שטאנגען פון עצי שיטים ויצף אותם בנחושת עס איבערגעדעקט מיט קופער ויבא את הבדים און ער האט געברענגט די בדים בטבעות אין זיינע רינגלעך על צלעות המזבח לשאת אותו בהם נבוב לוחות עשה אותו הולה טבלן האט ער געמאכט די מזבח ויעש את הכיור, און ער האט געמאכט דעם קעסטל נחושת פון קופער ואת כנו זיין באזיץ, זיין זיין base, נחושת פון קופער ממראות הצובאות, דורך די שפיגלעך וואס מען האט איינגעזאמלט פון די פרויען וואס האבן געברענגט דארטן, פון דעם האט מען געבויט אשר צבאו פתח אוהל מועד, וואס האבן זיי איינגעזאמלט ביים אריינגאנג פון אוהל מועד צו געבן זייערע שפיגלעך, ויעש את החצר, און מען האט געמאכט דעם חצר לפאת נגף, לפאת נגף תמנה צו דרום זייט, קלעי חצר די אומהענגן פון די הויף שש משזר, עס איז געווען לינען צוזאמגעדרייט, מאה באמה 100 איילן, עמודיהם עשרים ואדניהם עשרים, אירע זוילן איז געווען 20, אירע שוועלן איז געווען 20, נחושת פון קופער ובבי העמודים וחשוקיהם, די האקן פון די זוילן און זייער ארומגארטל און כסף געווען געמאכט פון זילבער, ולפאת צפון מאה באמה עמודיהם עשרים. די די צפון זייט איז געווען אויך 100 איילן, עמודים עשרים זיינע זוילן זענען געווען 20 ואדנים 20 נחושת, זיינע שוועלן זענען געווען 20 פון קופער, וויי עמודים וחשקיהם, די האקן פון די זוילן זייערע אונטער ארומגעגארטלט כסף איז געווען געמאכט פון זילבער, ולפאת ים קלעים, ולפאת ים, צו מערב זייט זענען געווען קלעים חמשים באמה עמודים עשרה ואדנים עשרה, וויי עמודים וחשקיהם כסף, ולפאת קיימא מזרחה חמשים אמה, ביי די עק פון די מזרח זייט איז געווען 50 איילן, קלעים קלעים חמש עשרה אמה, די אומענג איז געווען 15 איילן, אל הכסף צו די איינע זייט, עמודים שלושה זייערע זוילן זענען געווען דריי, ואדנים שלושה זייערע שוועלן דריי, ועל הכתף השנית, און די צווייטע זייט, מזה ומזה לשער החצר, פון די זייט און פון די אנדערע זייט, פונעם טויער פון די הויף, קלעים חמש עשרה אמה, עמודים שלושה ואדנים שלושה, כל קלעי החו כל קלעי החצר סביב שש משזר, אלע אומהענגען פון די הויף זענען געווען ארום און ארום, פון לינען צוזאמגעדרייט, והאדנים לעמודיהם נחושת, און די שוועלן פון די זוילן איז געווען פון קופער, וויי עמודים וחשקיהם, די האקן פון די זוילן און זייערע אומגעגארטלטן כסף איז פון זילבער, וציפוי ראשיהם און די באדעקן פון זייערע שפיצן, כסף איז פון זילבער, והן מחושקים כסף און זיי זענען ארומגעגארטלט מיט זילבער, כל עמודי החצר אלע זוילן פון הויף, ומסך שער החצר און די פארהאנג פונעם טויער פונעם הויף, מעשה רוקם אן ארבעט פון נייען, ס'האט מען נייט צו שיינע בילדער פון דעם פארהאנג, תכלת וארגמן, פון בלוי און purple וואל, תולעת שני פון רויטע פאדעם משש, און פון לינען, משזר צוזאמגעדרייט, ועשרים אמה אורך, און 20 איילן די לענג, והקומה ברוחב, און די ברייט און די הויכקייט חמש אמות פינף איילן, לאמת קלעי החצר, אקעגן די אומהענגן פון די הויף, ועמודים ארבעים זייערע זוילן זענען געווען פון פיר, ואדנים ארבעים זייערע שוועלן פיר, נחושת פון קופער, וויי כסף זייערע האקן זענען געווען פון זילבער, וציפוי ראשיהם וחשקיהם, די באדעקן פון זייערע שפיצן, און פון זייערע ארומגארטלען כסף פון זילבער, וכל הציץ למשכן אלע נעגל פון דעם משכן, ולחצר סביב, ולחצר, און פונעם חצר סביב און פארן הויף ארום און ארום, נחושת פון קופער. מיט דעם האט מען געענדיגט פרשת ויקהל. און וויבאלד ס'איז פרשת פקודי און ס'איז חזק, וועלן מיר ענדיגן אויכעט דאס לעצטע פסוק פון פרשת פקודי, אז כדי א יעדער איינער זאל קענען מיטשרייען חזק חזק, אזוי קומט עס אויס אז מען ענדיגט די פרייטאג איז די זיבעטע שיעור פון די וואכעדיגע חק, יא, ווייל ס'איז דא זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג ליל שישי און פרייטאג, so די זיבעטע איז זיין, זיין פון חק איז חזק, so לאמיר ענדיגן, כי ענן השם על המשכן, ווייל די וואלקן פונעם אייבערשטן איז געווען אויפן משכן יומם בייטאג, ואש, און פייער, תהיה לילה בו, איז געווען ביינאכט אין דעם וואלקן, לעיני כל בית ישראל, אנטקעגן די אויגן פון די גאנצע בית ישראל, פון די הויזגעזינד פון די אידן, בכל מעשיהם, אין אלע זייערע ציאונגען, חזק חזק ונתחזק. יעצט גיימיר אריינגיין אין משנה מסכת פרה, און גיימיר מאכן אויך א סיום פון דעם. מסכת פרה איז, גייט מאכן היינט א סיום אויף מסכת פרה. האזוב הקצר, אויב די אזוב איז קורץ, און ס'ליגט נאר אביסל אש וואסער אין א שמאלע לאנגע pipe, קען די קורצע אזוב נישט אנקומען צו די וואסער אונטן פונעם רער. מספקו בחוט, קען מען פארלענגערן דורך מיט א בענדל, ובכוש אדער א שפענדל א האלץ, וטובל און מ'כאפט עס אן פון דארטן און מ'טונקט עס איין. און מעלה מ'נעמט עס ארויס ואוחר באזוב, נאכדעם כאפט מען אן די אזוב אליינס און מזה מ'שפריצט. רבי יהודה ורבי שמעון אומרים, כשם שהזייה באזוב, אזוי ווי די שפריצן דארף זיין מיט אזוב, כך טבילה באזוב דארף מען אויכעט, דארף די טבילה אויך זיין מיט שפריצן. משנה ב'. הזה, אויב מ'האט שוין געשפריצט אויף א טמא'נעם מענטש מיט א אזוב וואס איז פארלענגערט געווארן, ספק מן החוט, ס'איז א ספק צו ס'איז געווארן געשפריצט געווארן דורך די חוט, אדער ספק מן הכוש אדער פון די שפענדל, ספק מן הגבעול, צו מ'ווייסט נישט צו פון די אזוב שטעקעלע, הזייתו פסולה איז עס פסול. הזה על שני כלים, אויב מ'האט געשפריצט אויף צוויי כלים, טמא'נע כלים, ספק על שניהם הזה, ס'איז א ספק צו ער איז געשפריצט געווארן אויף ביידע, ספק מחבירו מוצא עליו, אדער ער איז געשפריצט געווארן נאר אויף איין כלי, און פון יענע כלי איז די וואסער ארויפגעשפריצט געווארן אויף די אנדערע כלי, הזייתו פסולה. מחט שנתנו על החרס, א טמא'נע נאדל וואס איז געליגן אויף א שארבל, והזה עליה, און מ'האט געשפריצט אויף איר. ספק על המחט הזה, ס'איז א ספק צו ער האט זיך געשפריצט אויף דעם נאדל, ספק מן החרס מוצא עליה, אדער ס'איז א ספק פון די שארבל וואס איז ארויסגעקוועטשט געווארן אויף איר, הזייתו פסולה. צלוחית א קריגל מיט אש שפיה צר, וואס איר מויל איז זייער שמאל, טובל ומעלה כדרכה, קען מען איינטונקען אין דעם און ארויסנעמען געווענליך, רבי יהודה אומר רבי יהודה איז. זאגט ניין, הזאה ראשונה, מען מעג נאר די ערשטע שפריץ. מי חטאת שנתמעטו, אויב די אש וואסער איז געווארן ווייניגער, טובל אפילו ראשי גבעולים, מעג מען איינטונקען אפילו נאר די שפיצן פון די אזוב און מזין שפריצן בלבד שלא יספק און נישט אויסווישן, טאמער ס'איז שוין זייער ליידיג מען דארף ווישן, טויג שוין נישט. נתכוון להזות לפניו, נאר מען האט אינזין געהאט צו שפריצן אין front, והזה לאחוריו און ס'איז געשפריצט געווארן אין back, אדער לאחריו והזה לפניו הזאתו פסולה. אויב מען האט געוואלט לפניו, מען האט אינזין געהאט שפריצן אין front, והזה על צדדים שלפניו, און ס'איז נאך אלץ געווען front but זייטיגליך אין די front, הזאתו כשרה. מזין על אדם, מען קען שפריצן אויף א טמא'נע מענטש מדעתו ושלא מדעתו, צו ער ווייסט צו ער ווייסט נישט, ער קען זיצן און שלאפן דארט, מען קען עס נאך אלץ טון, און ס'הייסט כשר. מזין על אדם ועל הכלים, קען שפריצן אויף טמא'נע מענטשן און אויף כלים, אפילו המאה אפילו טאמער ס'איז דא 100. משנה ג', נתכוון, אויב מ'האט אינזין געהאט להזות על דבר שהוא מקבל טומאה, והזה למעלה האט ער געשפריצט על דבר שאינו מקבל טומאה, אם יש באזוב, אויב אין די אזוב איז נאך פארהאן גענוג וואסער, לא ישנה, דארף ער נישט נאכאמאל איינטונקען, על דבר שאינו מקבל טומאה, והזה על דבר שמקבל טומאה. אויב האט מען איינגעטונקען אינזין געהאט אויף א זאך וואס מ'קען נישט טמא ווערן, והזה און האט יא געשפריצט דבר שמקבל טומאה, אם יש באזוב, אויב ס'איז נאך דא גענוג דארטן ישנה, זאל ער נאכאמאל איינטונקען דארטן. על אדם אויב האט אינזין געהאט צו שפריצן אויף א מענטש והזה על בהמה, און ער כאפט זיך די בהמה די כ'האב געשפריצט אויף א בהמה, אם יש באזוב, אויב ס'איז דא נאך דא אין די אזוב גענוג וואסער, לא ישנה דארף ער נישט נאכאמאל איינטונקלן. על הבהמה, אויב האט אינזין געהאט שפריצן אויף א בהמה, והזה על האדם, און ער זאגט, אה, דאס איז א מענטש, אם יש באזוב, אויב ס'איז נאך דא אין אזוב, ישנה זאל ער נאכאמאל אריינגיסן. המים המנדפים, די וואסער וואס טראפט אראפ פון אזוב, כשרים, איז כשר. ס'איז שוין. לפיכך מטמא וועגן דעם איז וויבאלד ס'איז כשר איז מטמא לשם מי חטאת אלס פרה אדומה וואסער. משנה ד', המזין בחלון טאמער איינער שפריצט פון א פענסטער של רבים פון א public פון א פענסטער פון א רבים ונכנס למקדש און יענער איז אריין בית המקדש און איינמאל מ'איז אריינגעגאנגען ונמצאו המים פסולים איז מען געוואר געווארן אז די וואסער וואס מ'האט געשפריצט אויף אים איז געווען פסול, פטור איז ער פטור. מחלון של יחיד ונכנס למקדש ונמצאו המים פסולין איז חייב. אבל כהן גדול, אינטערעסאנטע הלכה, איז אנדערש. ווי א רעגולער מענטש, בין בחלון של יחיד בין בחלון של רבים פטור, פארוואס מען דרשנ'ט אז ס'גייט נאר ביי א רעגולער מענטש, ביי א כהן גדול וואס ס'גייט נישט אן די זעלבע דינים, דעמאלטס איז אנדערע זאך, שאין כהן גדול חייב על ביאת המקדש. מחליקים היו לפני חלון של רבים, מען האט זיך געגליטשט, מען האט זיך אויסגעגליטשט דארטן פון די וואסערן פון front פון די חלון של רבים, ודורסין ולא נמנעום, און מען האט געטרעטן דערויף און מען האט זיך צוריקגעהאלטן מפני שאמרו געזאגט מי חטאת שעשו מצוותן, ס'איז שוין געווען געשלאגענע ווי מען זאגט, מען האט שוין געשאקלט מיט דעם, ס'איז שוין מטמא, אינו מטמא. משנה ה', אוחז הוא הטהור בקרדום, מען קען אנהייבן, א ריינע מענטש קען אנהאלטן א האק, א טמא, בכנפו מיט זיין בגד, ומזה עליו און שפריצן דערויף, אף על פי שיש עליו כדי הזאה, טהור איז טהור, כמה יהיה במים ויהיה בהם כדי הזאה, כדי שיגביר ראשי גבעולים ויזה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה איז מחמיר, רואים אותו כאילו על אזוב של נחושת, און איז טמא. המזה באזוב טמא, טאמער איינגעשפריצט אין א אזוב טמא איז עס אזוי ווי א אוכל, אם יש בו כביצה, המים פסולים והזאתו פסולה, אין בו כביצה, המים כשרים והזאתו פסולה, ומטמא את חברו וחברו את חברו, אפילו המאה אפילו 100 מענטשן. זאגט משנה ז', הטהור לחטאת שנטמאה ידיו, א טהור וואס איז טהור לחטאת שנטמאה ידיו וואס איז טמא געווארן זיין האנט, נטמא גופו, ומטמא את חברו, וחברו את חברו, אפילו המאה, קען עס מטמא זיין ווייטער און ווייטער. משנה ח', לגין של חטאת שנטמאו אחוריו, נטמא תוכו ומטמא את חברו וחברו את חברו אפילו המאה. הזוג והעינבל, גייט די גמרא משנה אויסרעכענען יעצט זאכן, כלים וואס זענען צוזאמגעשטעלט פון צוויי זאכן, צו מ'דארף זיי עקסטער שפריצן צו ס'הייסט די זעלבע זאך. הזוג והעינבל, דאס איז א א bell, עינבל, א bell און א גלאק, ווי הייסט עס נאר? א א גלעקל. חיבור הייסט אז ס'איז אז ס'איז connected, ס'הייסט איינמאל געשפריצט אויף דעם איז שוין די זעלבע זאך ווי דעם. כוש של ריבון, א שפענדל פאר ריטלעך, כדי צו מאכן א מחצלת. אזא שפינוועב אזא זאך, לא יזה, זאל מען שפריצן אויב זענען טמא געווארן, לא על הכוש, נישט אויף די שפענדל, ולא על הפיקה, און נישט אויף די קנאפ אליינס. אם הזה מזה פשתן, אויב איז געמאכט געמאכט צו שפינען פלאקסן מיט חיבור הייסט עס connected. עור של עריסה, לעדער פון א קינד'ס וויגעלע וואס מען פלעגט לייגן א לעדער און ארויף hook ן אויף hooks, אזוי איז געהאנגען אזוי, שמחובר לפיקה איז באהאפטן דורך קנעפ, חיבור הייסט עס באהאפטן. המלבן, א האלצערנע בעט שיסעלע, וואס מיינט צו זאגן מען האט געלייגט די בעט, מען האט געוואלט לייגן אויפן floor וואו טאמער קען ווערן גערונד די bottom, האט מען געלייגט אזעלכע שיסלעך אין די back אונטן פון די פיסלעך, איין חיבור הייסט נישט connect ן ס'איז א plain א האלטער ס'זאל נישט ווערן ס'זאל נישט ווערן פארדארבן but ס'הייסט נישט קיין חלק פון די בעט, לא לטומאה ולא לטהרה. כל ידות הכלים הקדוחות אלע הענטלעך פון כלים זענען אריינגעבויט אריינגעבויערט, חיבור הייסט connected דאס טייטש א מעסער וואס האט א האלץ און מ'האט אריינגעלייגט די אייזן אין דעם אזוי, הייסט עס connected. טאמער די האלץ איז אריין connect אונטן די אייזן, הייסט עס אויך connected. כל ידות הכלים הקדוחות חיבור הייסט אויך connected. רבי יוחנן אומר, אף החריקות, די חריק, דער חריק, די איינגעקריצטע הענטלעך, הייסט ווען די הענטל האט נישט קיין לאך, נאר אנשטאט דעם האט די כלי א לעכל, וואס דערום גייט אריין דאס הענטל, האט רבי יוחנן הייסט ווי איין זאך מיט די כלי, חריקות איז ווי דער לשון פסוק ויחרקו שן, קריצן, אריינגעקריצט די ציין. משנה ט, הסלעים שבקנטל. קאנטל איז א אראבישע וועג פון זאגן אייזל. א סלים שבקנטל, והמיטה של תרבל, און א בעט פאר די אייזערנע בעט פון א דרעש, דרעש כלים וקרן של כליבה, און די אייזערנע הארן פון א טויטע בען, טויטע בעט, טויטן בעט, עס איז געפלאכטן אזוי ווי א נעץ, וקרנן של יוצאי דרכים, און די horns פון וועג ווייזערער, זיי טראגן מיט זיך horns געמאכט פון עטליכע שטיקלעך און איינגעזעצט איינעם אין צווייטן, זיי צו קענען פארלענגערן ווען זיי ווילן ארויסשעפן וואסער פון א טיפן גריב. שלשלת המפתחות און די chain, די chain, די קייטל וואס מען הענגט אן די שליסלעך אויף דעם, א שליסל האלטער, ושלל הכובסים און די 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 וועשערס בינדן אן א בענדל קלענערע און גרעסערע קליידער כדי עס נישט פארלירן גיין, והבגד שטופו בכלאים, חיבור לטומאה ואין חיבור להזוהר, פאר טומאה הייסט עס אז עס איז connected, אבער עס קומט צו שפריצן הייסט עס נישט connected מען דארף עקסטערע שפריצן יעדן איינעם. כיסוי מי חם שיהיה מחובר לשלשלת. א דעקל פון א ווארעמע קעסל פון א טשייניק וואס איז connected מיט א קייטל, בית שמאי אומרים חיבור לטומאה, ס'הייסט א חיבור, לטומאה הייסט עס אז ס'איז מחובר, ואינו מחובר להזוה, עס קומט שפריצן דארף מען ביידע, בית הלל אומרים הזו על המי חם הזו הכיסוי, הזו על הכיסוי לא הזו על המי חם. הכל כשרים, אלע זענען כשר להזות זיך צו שפריצן, חוץ מטומטום ואנדרוגינוס ואשה, ווייל ס'שטייט איש אז א מענטש דארף קענען שפריצן, און נישט א אשה, און נישט קיין טומטום, נישט קיין אנדרוגינוס, וואס זיי זענען נישט קיין איש. שטייט וויאזוי שטייט די פסוק דארטן? ותינוק שאין בו דעת, א תינוק וואס האט נישט קיין דעת, איז די זעלבע זאך קען אויך נישט שפריצן, אבער טאמער וואס טאמער די קינד האט יא דעת, האשה מסייעת ומזה, א פרוי קען העלפן און שפריצן, און וויאזוי העלפט ער איר, ואוחזת לו במים, אז ער כאפט, זי כאפט אים אן במים אין די וואסער, והוא, און ער, טובל ומזה, טונקט איין און שפריצט, אם אחזה בידו טאמער ער, אז זי האט אנגעכאפט אין זיין הענט, אפילו בשעת הזוהר, פסול איז פסול. י א, טבל את האזוב בים והזה בים, כשר איז כשר, בים והזה בלילה, בלילה והזה בים, פסול. אבל היא עצמה טובל בלילה ומזה ביום, שאין מזין עד שתנץ החמה, וקרן שעשו משלם עד השחר, כשר. סליק מסכת פרה, הדרן עלך מסכת פרה. זאגט די הייליגע גמרא, גמרא דף מסכת נדה דף י ט עמוד ב', זעירי אמר רבי חנינא, זעירי האט געזאגט אין נאמען פון רבי חנינא, כדם, אז מען רעדט וועגן די color פון בלוט, ווי רויט ס'זאל זיין, כדם עכורש הראש, אזוי ווי ווען מען האט א מייז, א לייז אויפן קאפ, און מען הרג'ט עס, און ס'איז דא אזא רויטע דאס, דאס איז די color, דאס איז רויט. מאי זי, הרגה מאכולת, א פרוי האט געהארגעט א לייז, און נאכדעם האט זי געטראפן א פלעק, הרי זה תולה בה. זאגט מען אז די פלעק איז נישט דם נידה, נאר די פלעק איז א בלוט פון די קנה, און זי איז טהור. מילא דכולא גופא, מיינט מען סיי סיי איבעראל. לא דראשא, מיינט נישט צו זאגן אויף אלע סארט כינים, נאר אויף די קנה, אויף די לייז וואס געפינט זיך אויפן קאפ. אמי ורדינאה, אמי וואס איז געווען אזוי שיין, זאגט רש י, אז מען האט אים גערופן rose, אזוי ווי א rose, אזוי שיין ווי א rose, אדער אנדערע פשט איז ורדינאה קומט פון פון ווארדאנא, פון ווארדאנא, געקומען פון שטאט ווארדאנא, אין Italy גראדע איז דא א שטאט וואס הייסט ווארדאנא, איך ווייס נישט אויב עס איז פון דארטן, אמר רבי אבהו, האט געזאגט אין נאמען פון רבי אבהו, כדם אצבע קטנה של ידו שנגפה והוסיף וחזר ונגפה, א בלוט פון א נידה דארף זיין גלייך אזוי ווי די בלוט פון א קליינע פינגער פון האנט וואס האט באקומען א קלאפ, און די פלאץ איז געווארן אויסגעהיילט, נאכדעם האט עס נאכאמאל צוריק אנגעהויבן צו בלוטן. ולא של כל אדם, אלא של בחור שלא נישא אשה, א יונגע בחור וואס האט נאכנישט חתונה געהאט, ער האט נאך געזונטע רויטע בלוט, ועד כמה? עד בן עשרים ביז צוואנציג, מיתיבי התולה בבנה ובבעלה, תולה בבנה ובבעלה, אויב זי געפינט א פלעק און זי זאגט אה, ס'איז מיין זון אדער מיין מאן, מילא, בשלמא בנה, משכחת לה, די זון איז דאך אונטער צוואנציג יאר, אלא בעלה, בעלה היכי משכחת לה, אמר רב נחמן בר יצחק! פרריפאפאפאמפאם, רב נחמן זאגט אז וואס, דא רעדט מען פון א בחור, כגון שנכנסה לחופה, ער האט טאקע חתונה, איר מאן האט חתונה געהאט, אבער ולא נבעלה, זי איז נאכנישט בועל געווען, מילא איז זי נאך אזוי כאילו technically א בחור. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, דאס האט מען שוין געלערנט אין מיטוואך פרשת יתרו אויכעט, און דא גייט די פסוק די זוהר רעדן וועגן די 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 ענין פון that auspicious time וואס געשעהן פרייטאג צונאכטס ווען ס'ווערט א יחוד פון קודשא בריך הוא ושכינתיה, נישט again מ'טאר נישט טראכטן אפילו אז ס'איז דא צוויי חס ושלום, ס'איז דא איין גאט, איין גאט, און נאר דער אייבערשטער אין הימל איז מגלה איז מען און ווייסט מען אין הימל ווייסט יעדער איינער אז ס'איז דא א גאט, מ'דארף אפילו ס'איז נישט דא קיין שום נסיון צו טראכטן נישט יעדער ווייסט, אויף די וועלט איז דא א הסתרה נישט יעדער איינער זעהט עס, נישט יעדער איינער ווייסט עס, איז במילא איז אונזער דזשאב צו קענען מגלה זיין דעם אייבערשטער, דארף מען אונז reveal ן השם ווי אונז זעמער, וויאזוי טוט מען אונז עס? אונז אלע האמער אונז א חלק אלוקי ממעל ממש, ס'טייטש אז כלל ישראל, כנסת ישראל, האט א חלק וואס איז, וואס ווערט אנגערופן בבחינת פון שכינה. יעצט וואס טוט מען אונז? ווען אין די מאמענט אונז טוט מען א מצוה ווי עס דארף צו זיין, מאכט מען עס א יחוד, ווייל אונז ברענגן מיר די שכינה ארויף, און אונז connect מען דאס אז דאס וואס דארטן אין הימל, וואס מען רופט קודשא בריך הוא, איז זיך מייחד מיט שכינתיה, דאס מאכט עס אז מען reveal ט דאס גאטליכקייט וואס איז א combination פון קודשא בריך הוא און שכינתיה וואס דאס איז אלעס איינס, אבער דאס איז וואס געשענט. Now וואס געשענט איז אבער ווען א תלמיד חכם. ער ווייסט די secret אז פרייטאג צונאכטס איז דא א special צייט פארוואס? because א גאנצע וואך איז דא עבודה, מען ארבעט מען ארבעט און ס'טוט זיך במילא וואס איז דא א גאנצע עבודה איז איז נישט אלעס הייליג. קומט אבער פרייטאג צונאכטס אדער שבת דעמאלטס דער אייבערשטער רוהט, עס איז דא א שבת וינפש, מילא זאגט דער אייבערשטער איז דעמאלטס busy מיט איין זאך צו אראפ שיקן הייליגע נשמות אויף די וועלט, מילא דעמאלטס איז א מורא'דיגע צייט אז אז תלמידי חכמים צדיקים האבן דעמאלטס געטון א זיווג אז ס'זאל זיין די action פון די וועלט דא אונטן זאל קענען אראפברענגען שפע פון אויבן און צו קענען actualization מאכן אז די יחוד זאל ברענגען גוטע קינדער און גוטע קינדער אויף די וועלט. תא חזי קום קוק, כתיב שטייט ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, זעקס טעג זאלסטו ארבעטן ועשית כל מלאכתך זאלסטו טון אלע דיינע מלאכות, ויום השביעי שבת לה', און די זיבעטע טאג איז שבת לה' אלוקיך, וואס מיינט אלוקיך? שבת לה', וואס הייסט ער? זאגט ער אזוי, כל מלאכתך, אלע דיינע מלאכות, באינון שיתין יומי עבידתיה דבני נשא, אין די זעקס טעג פון די וואך ארבעטן אלע מענטשן, ובגין האי מילה, און וועגן די און די זאך, לא מזדווגי חבריא בר מזימנא, דלא אשתכח מעבידתא דבני נשא, די אלע צדיקים וואס זענען געזיצן א גאנצן טאג על תורה ועל עבודה, זענען געזיצן און געלערנט און זיי האבן געווען געטון עבודה, אלא עבידתא דקודשא בריך הוא, זיי האבן געטון אלע אלא. אבער מילא האבן זיי געטון, בזימנא דלא אשתכח מעבידתא דבני נשא, אין א צייט ווען מענטשן ארבעטן נישט, אלא עבידתא דקודשא בריך הוא, נאר די מלאכה פונעם אייבערשטן, און מאי עבידתא, וואס איז די הלכה פונעם אייבערשטן, וואס איז די מלאכה פון אייבערשטער, זיווגא דמטרוניתא, די connection מיט די מלכה לאפוקא נשמתא קדישין לעלמא, אראפצוברענגען הייליגע נשמות אויף די וועלט, ובגין כך און וועגן דעם בהאי ליליא אין די נאכט, חבריא, די הייליגע חברים מתקדשי בקדושה דמאריהון, זיי פארהייליגן זיך אין די הייליגן פון זייער האר, און מכווני לבייהו, און זיי מאכן זייער intention צו זיין connected דעם מלך מיט די מלכה, צו די נשמות וואס ווערן אראפגעברענגט אויף די וועלט, ונפקי בני מעלה, זיי ברענגען ארויס גוטע קינדער, בנין קדישין, הייליגע קינדער, וואס זענען balanced, דלא סטאן לימינא ולשמאלא, זיי בייגן זיך נישט צו, זיי לייגן נישט צו צו די תורה גארנישט, ולשמאלא זיי לייגן נישט אראפ פון די תורה, זיי זענען הייליגע balanced beautiful pure קינדער, בנין דמלכא מטרוניתא, די קעניג פונעם מלך און מלכה מיט דעם יחוד. ועל אילן כתיב און אויף זיי שטייט פסוק בנים אתם, עטץ קינדער ווייסט צו וועם, לה' אלקיכם, לה' אלקיכם ודאי, וואס מיינט צו זאגן מיט אלקיכם? דאס מיינט צו זאגן דער יחוד וואס עטץ האטס געמאכט, עטץ האטס געמאכט, דאס טייטש די שכינתא וואס ליגט ביי ענק, וואס עטץ צוזאם געברענגט, בגין דאילן איקרן בנין דיליה, בנין דמלכא דמטרוניתא, זיי ווערן גערופן ממש זיינע קינדער פון קודשא בריך הוא און שכינתיה, ודתאי דחבריי דידעין רז דזה, און די און די חברים וואס האבן געוואוסט זייער secret, בדא מתדבקין מיט דעם האבן זיי connected, בגין כך איקרון בנין לקודשא בריך הוא, ווערן אנגערופן בנים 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 למקום בנים לה' אלקיכם. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות שבת פרק ו', מותר להשאיל כלים ולהשכירן גוי, מען מעג משאיל זיין בארגן כלים און צו פארבארגן פארדינגען פאר א גוי, ואף על פי שהיא בעושה מלאכה בשבת, כאטש קען מען מאכן א מלאכה אינעם שבת, למשל אין אנו מצווין על שביתת הכלים, אונז האבן נישט קיין ציווי, עס שטייט נישט אם תשב בשבת רגליך לעשות חפציך ביום קדשי וקראת לשבת עונג לקדוש השם וכו' שטייט אתה ובנך ובתך ועבדך ואמתך וגרך שטייט נישט וכליך, so די כלים האבן נישט קיין שום חיוב צו היטן שבת, אבל בהמתו ועבדו אסור, בהמתך עבדך דאס איז יא אסור, מפני שאנו מצווין על שביתת הבהמה והעבד, אויף דעם איז יא באפוילן געווארן מען דארף היטן. סעיף ב', המשתתף עם הגוי במלאכה או בסחורה בחנות, איינער האט געהאט א שותפות מיט א נכרי אין די ארבעט אדער אין סחורה אין א store, און מ'היסט אים בתחילה ששכר לשבת לגוי לבדו, אז שבת'דיגע שכר גייט נאר פארן גוי, אם מעט אם הרבה צו ס'איז אסאך צו ווייניגער, און שכר יום אחר, אן אנדערע טאג, כנגד יום השבת, איז קעגן דעם שבת לישראל לבדו, דעמאלטס מוטב, אם לא התנה בתחילה, כשבאו לחלוק, ווען ס'קומט צו צוטיילן, נוטל הנכרי שכר משבתות כולן, לבדו, והשאר חולקין אותו ואינו מוסר לו כלום, כנגד יום השבת, אלא אם כן התנה בתחילה. וכן אם קיבלו שדה בשותפות זה נכד, סעיף ג' ואם לא התנה יבוא לחלק השכר ולא שכר שבת ידיע, יראו לי שיגוי ניטל שביעת השכר והשאר חלקם. הנושא מעות לגוי להתעסק בהם, אף בשגוי נושא ונושא בשבת חולק משכר שבשבוע, וכן הורי כל הגוים זכרונם לברכה. מוסר, שער קדושה, חלק ב', שער ד' פון רבי חיים וויטאל. הוראות מעשיו לבריות. די באווייזן פון גוטע מעשים צו מענטשן, ידעת מה שאמרו רבותינו ז ל, ענין אותו האיש אשר עושה לנפש בגיהנום, אשר עושה מספר לחברתו היום התעניתי, ער האט זיך גרויס געהאלטן, היינט האב איך געפאסט, היינט בין איך א גרויסע עבודה זיך געטון, ולא די שאינו מקבל שכר, forget about באקומט שוין שכר אלא שנידון בגיהנום, ער ווערט, זי ווערט דן דן אין גיהנום, כדי מגלה דעתו שאין מעשה כלל לשם שמים, ער האט נישט געטון לשם שמים, ער האט געטון פאר די attention, געטון פאר מענטשן זאלן וויסן, ווי מכלל פירושים פרוש נקבה. אז איינער וואס קלאפט זיך די פיס, די אלע וואס זענען פרום אויף אזא אופן, מען גייט זיך קלאפן מיט די פיס, מען רייבט זיך אריין די פיס אין די floor, ווייל איך ווייל ער וויל זיך פייניגן אזוי, אדער פרוש כזו, ער איז דאך אזא פרוש, ער האקט זיך אריין די קאפ אין וואנט, ווילאנג ס'בלוט זיך מיט זיין קאפ, ווייל ער וויל ווייזן ווי פרום ער איז, אזא איינער, וכו'. ואמרו רבותינו ז ל, לעולם יהא אדם ירא שמים בסתר. דער וואס זיינע יראת שמים, דאס טוט בסתר, ווי כל דרכיו לשמים, אלע זיינע וועגן זאלן זיין לשם שמים, ואם יוכל אדם שיעשה כל דרכיו לשמים, ולא יפרש הבריות אפילו אחד מהם, זאלסט נישט פאר קיינעם פארציילן אפילו וואס דו טוסט, די באהאלטענע רייד, שכרו כפול ומכופל, איז זיין שכר נאך דאפלט און מ'טופלט, כפול, קאפלט און מ'קיפלט און מ'קיפלט, מפני שכבוד אלקים הסתר דבר עד כאן לשונם. יעצט גיימיר אונז אריין אין שבת קודש, שבת מברכים חודש ניסן, שבת החודש, החודש הזה לכם, דאס איז די ערשטע official מצוה וואס בעצם די תורה וואלט זיך געקענט אנהייבן דארטן, נאר אלעס פארדעם איז נאר צו קענען explain ען אז אונז זעמיר עם ישראל, אבער יעצט קומט שבת החודש, און מברכים ניסן, בניסן נגאלין, בניסן עתידין ליגאל, רבותי זייטס גרייט, ס'וועט קומען א גאולה יעצט, עס איז נאך קיינמאל נישט געווען אזוי נאנט, און אונז ממש אונז גארטלט מען זיך אן, יעדער איינער מיט זיין עבודה, אונז מיט די תורה און מיט די סחורה, אונז זעמיר גרייט קעגן גיין משיח צדקינו, במהרה בימינו אמן, ברוך השם לעולם און עולם אמן ואמן, גוט שבת.